Good evening, everyone. This evening, we are broadcasting a concert version of Pelléas and Mélisande, a lyrical drama in five acts, of which the text was written by Maurice Maeterlinck and the music by Claude Debussy. The soloists are as follows. Mélisande will be sung by Françoise Augéas, Pelléas by Jean-Paul Janot, Golo by Gérard Souzé, Arkel by Roger Gosselin, Geneviève by Janine Collard, Ignold by Nicole Robin, and The Doctor by Jacques Mars. The orchestra is the National Orchestra of the French Radio, the choir, the French Radio Choir, and the soloists, orchestra, and choir will be conducted by Engelbrecht. J'entends pleurer. Oh, oh, qu'y a-t-il là au bord de l'eau? Une petite fille qui pleure au bord de l'eau. Elle ne m'entend pas, je ne vois pas son visage. Pleures-tu? N'ayez pas peur, vous n'avez rien à craindre. Pourquoi pleurez-vous ici?
seule. Ne me touchez pas, ne me touchez pas. N'ayez pas peur, je ne vous ferai pas. Oh, vous êtes belle. Ne me touchez pas, ne me touchez pas, ou je me jette à l'eau. Je ne vous touche pas. Voyez, je resterai ici contre l'arbre. N'ayez pas peur. Quelqu'un vous a-t-il fait du mal? Ce qui vous a fait du mal. Tous, tous. Quel mal vous a-t-on fait? Je ne peux pas le dire, je ne peux pas le dire. Vous êtes-vous enfui? Je suis perdue, perdue, oh, perdue ici. Je ne suis pas ici, je ne suis pas né là. D'où êtes-vous? Où êtes-vous né? Qu'est-ce qui brille ainsi au fond de l'eau? Oh non, ah, c'est la couronne qu'il m'a donnée. Elle est tombée en pleurant. Une couronne. Qui est-ce qui vous a donné une couronne? Je vais essayer de la prendre. Non, non, je n'en veux plus, je n'en veux plus, je préfère mourir. Tout de suite. Je pourrais la retirer facilement, l'eau n'est pas très profonde. Je n'en veux plus de la retirer, je me jette dans sa place. Non, non, je la laisserai là. On pourrait la prendre sans peine, cependant. Elle semble très belle. Y a-t-il longtemps que vous avez fui? Qui êtes-vous? Je suis le prince Golo. Le petit-fils d'Arquel, le vieux roi dans le monde. Oh, vous avez déjà les cheveux gris. Oui, quelques-uns ici près des tempes. Et la barbe aussi. Pourquoi me regardez-vous ainsi? Je regarde vos yeux. Ne fermez jamais les yeux. Si, si, je les ferme la nuit. Pourquoi avez-vous l'air si étonné? Vous êtes un géant. Je suis un homme comme les autres. Pourquoi êtes-vous venu ici? Je n'en sais rien moi-même. Je chassais dans la forêt. Je poursuivais un sanglier. Je me suis trompé de chemin. Vous avez l'air très jeune. Quel âge avez-vous? Je commence à avoir peur. Voulez-vous venir avec moi? Non. Ne
ne pouvez pas rester ici toute seule. Vous ne pouvez pas rester ici toute la nuit. Comment vous nommez-vous? Mélisande. Vous ne pouvez pas rester ici, Mélisande. Venez avec moi. Vous aurez peur toute seule. On ne sait pas ce qu'il y a ici. Toute la nuit, toute seule. Ce n'est pas possible. Mélisande, venez. Donnez-moi la main. Non, ne me touchez pas. Ne criez pas. Je ne vous toucherai plus, mais venez avec moi. La nuit sera très noire et très froide. Venez avec moi. Où allez-vous? Je ne sais pas. Je suis perdu aussi. Thank you.
Thank you.
Donnez-moi son avenir. Qui entre là? C'est Pelléas. Il a pleuré. Est-ce toi, Pelléas? Viens un peu plus près que je te vois dans la lumière. En même temps que la lettre de mon frère, une autre lettre, une lettre de mon ami Marcellus. Il va mourir et il m'appelle. Il dit qu'il sait exactement le jour où la mort doit venir. Il me dit que je puis arriver avant elle si je veux, mais qu'il n'y a pas de temps à perdre. Il faudrait attendre quelque temps cependant. Nous ne savons pas ce que le retour de ton frère nous prépare. Et d'ailleurs, ton père n'est-il pas ici, au-dessus de nous, plus malade peut-être que ton ami? Ooh.
si vite. Il y a longtemps, il y a longtemps, il y a presque 40 ans que je vis ici.
chemin est escarpé, il fait très sombre. Je pars peut-être demain. Souvent m'asseoir ici vers midi, lorsqu'il fait trop chaud dans les jardins. On étouffe aujourd'hui même à l'ombre des arbres. Oh, l'eau est claire. Elle est fraîche comme l'hiver. C'est une vieille fontaine abandonnée. Il paraît que c'était une fontaine miraculeuse. Elle ouvrait les yeux des aveugles. On l'appelle encore la fontaine des aveugles. Elle n'ouvre plus les yeux des aveugles. Depuis que le roi est presque aveugle lui-même, on n'y vient plus. Comme on est seul ici, il y a toujours un silence extraordinaire. On entendrait dormir l'eau. Voulez-vous vous asseoir au bord du bassin de marbre? Il y a un tilleul où le soleil n'entre jamais. Je vais me coucher sur le marbre. Je voudrais voir le fond de l'eau. L'a jamais vue, elle est peut-être aussi profonde que la mer. Si quelque chose brillait au fond, on le verrait peut-être. Ne vous penchez pas ainsi. Je voudrais toucher l'eau. Prenez garde de glisser. Je vais vous tenir par la main. Non, non, je voudrais y plonger les deux mains. Prenez garde, prenez garde, Mélisande, Mélisande. Oh, votre chevelure. Je ne peux pas, je ne peux pas l'atteindre. Vos cheveux ont plongé dans. C'est au bord d'une fontaine aussi qu'il vous a trouvé. Oui. Que vous a-t-il dit? Rien, je ne me rappelle plus.
est-il tout près de vous? Pourquoi ne vouliez-vous pas? Oh, oh, j'ai vu passer quelque chose au fond de vous. Prenez garde, prenez garde. Vous allez tomber. Avec quoi jouez-vous? Avec l'anneau qu'il m'a donné. Ne jouez pas ainsi au-dessus d'une eau si profonde. Mes mains ne tremblent pas. Comme il brille au soleil. Ne le jetez pas si haut vers le ciel. Il est tombé. Il est tombé dans l'eau. Où est-il? Où est-il? Je ne le vois pas descendre. Je crois l'avoir prié. Papa! Oui, oui, là-bas. S'inquiéter ainsi pour une bague, ce n'est rien, nous la retrouverons peut-être, ou bien nous en retrouverons une autre. Non, non, nous ne la retrouverons plus, nous n'en trouverons pas d'autre non plus. Je croyais l'avoir dans les mains cependant. Il est temps, on irait à notre rencontre. Midi sonnait au moment où l'anneau est tombé. Allons-nous dire à Goulot s'il demande où il est? La vérité, la vérité.
bien, cela ne sera rien. Mais je ne puis m'expliquer comment cela s'est passé. Je chassais tranquillement dans la forêt. Mon cheval s'est emporté tout à coup, sans raison. A-t-il vu quelque chose d'extraordinaire? Je venais d'entendre sonner les 12 coups de midi. Au 12e coup, il s'effraie subitement et court comme un aveugle fou contre un arbre. Je ne sais pas ce qui est arrivé. Je suis tombé et lui doit être tombé sur moi. Je croyais avoir toute la forêt sur la poitrine. Je croyais que mon cœur était déchiré. Qu'y a-t-il, Mélisande? Pourquoi pleures-tu tout à coup? Je suis... Je suis malade ici. Tu es malade? Qu'as-tu donc? Qu'as-tu donc, Mélisande? Me cacher quelque chose. Dis-moi toute la vérité, Mélisande. Est-ce le roi? Est-ce ma mère? Est-ce Pélias? Que tu voudrais quitter? Oh non, ce n'est pas cela. Je voudrais m'en aller avec vous. C'est ici que je ne peux plus vivre. Je sens que je ne vivrai plus longtemps. Mais il faut une raison cependant. On va te croire folle. On va croire à des rêves d'enfant.
Marion. Est-ce Pélias, peut-être? Je crois qu'il ne te parle pas souvent. Toujours été ainsi, il est un peu étrange. Il changera, tu verras. Il est jeune. Mais ce n'est pas cela, ce n'est pas cela. Qu'est-ce donc? Te faire à la vie qu'on mène ici. Fait-il trop triste ici? Il est vrai que ce château est très vieux et très sombre. Il est très froid et très profond. Et tous ceux qui l'habitent sont déjà vieux. Et la campagne peut sembler triste aussi, avec toutes ses forêts. Toutes ces vieilles forêts sans lumière. Mais on peut égayer tout cela si l'on veut. Et puis, la joie, la joie. Tout ce que tu voudras. Oui, c'est vrai, on ne voit jamais le ciel ici. Je l'ai vu pour la première fois ce matin. C'est donc cela qui te fait pleurer, ma pauvre Mélisande. Ce n'est donc que cela. Tu pleures de ne pas voir le ciel. Voyons, tu n'es plus à l'âge où l'on peut pleurer pour ces choses. Et puis l'été n'est-il pas là? Avoir le ciel tous les jours. Et puis l'année prochaine. Voyons, donne-moi ta main, donne-moi tes deux petites mains. Oh, ces petites mains que je pourrais écraser comme des fleurs. Tiens! Où est l'anneau que je t'avais donné? L'anneau? Oui, la bague de nos noces. Où est-elle? Je crois qu'elle est tombée. Tombée? Où est-elle tombée? Tu ne l'as pas perdue? Non, elle est tombée. Elle doit être tombée. Mais je sais où elle est. Où est-elle? Vous savez bien. La grotte au bord de la mer. Oui. Eh bien, c'est là. Il faut que ce soit là. Oui, je me rappelle. J'y
suis allée ce matin ramasser les coquillages pour le petit Aignan. Il y en a de très beaux, et la glisse de mon doigt. Puis la mer est entrée, et j'ai dû sortir avant de l'avoir retrouvée. Es-tu sûre que c'est là? Oui, oui, tout à fait sûre. Je l'ai senti glisser. Il faut aller la chercher tout de suite. Maintenant, tout de suite, dans l'obscurité. Maintenant, tout de suite, dans l'obscurité. J'aimerais mieux avoir perdu tout ce que j'ai plutôt que d'avoir perdu cette bague. Tu ne sais pas ce que c'est, tu ne sais pas d'où elle vient. La mer sera très haute cette nuit. La mer viendra la prendre avant toi. Dépêche-toi. Je n'ose pas aller seule. Vas-y, vas-y avec n'importe qui. Mais il faut y aller tout de suite, entends-tu? Dépêche-toi, demande à Péléas d'y aller avec toi. Péléas, avec Péléas, mais Péléas ne voudra pas. Péléas fera tout ce que tu lui demandes. Je connais Péléas mieux que toi. Vas-y, hâte-toi. Je ne dormirai pas avant d'avoir la vague. Oh, oh, je ne suis pas. Ne se distingue plus du reste de la nuit. Il n'y a pas d'étoile de ce côté. Attendons que la lune ait déchiré ce grand nuage. Elle éclairera toute la grotte et alors nous pourrons entrer sans danger. Il y a des endroits dangereux et le sentier très étroit entre deux lacs dont on n'a pas encore trouvé le fond. Je n'ai pas songé emporter une torche ou une lanterne, mais je pense que la clarté du ciel nous suffira. Vous n'avez
n'avez jamais pénétré dans cette grotte? Décrire l'endroit où vous avez perdu la bague, s'il vous interroge. Elle est très grande et très belle, elle est pleine de ténèbres bleues. Quand on y allume une petite lumière, on dirait que la voûte est couverte d'étoiles comme le ciel. Donnez-moi la main, ne tremblez pas ainsi. Il n'y a pas de danger, nous nous arrêterons au moment où nous n'apercevrons plus la clarté de la mer. Est-ce le bruit de la grotte qui vous effraie? Entendez-vous la mer derrière nous? Elle ne semble pas heureuse cette nuit. Sont-ils venus dormir ici? Allons-nous-en, venez! Allons-nous-en! Prenez garde, ne parlez pas si haut. Ne les éveillons pas. Ils dorment encore profondément. Venez!
moi, moi et moi. Que fais-tu là à la fenêtre en chantant comme un oiseau qui n'est pas d'ici? J'arrange mes cheveux pour la nuit. C'est là ce que je vois sur le mur. Je croyais que tu avais de la lumière. J'ai ouvert la fenêtre. Il fait trop chaud dans la tour. Il fait beau cette nuit. Il y a d'innombrables étoiles. Je n'en ai jamais vu autant que ce soir. Mais la lune est encore sur la mer. Ne reste pas dans l'ombre. Mélisande, penche-toi un peu, que je vois tes cheveux dénoués. Je suis affreuse ainsi. Oh, oh, Mélisande, oh, tu es belle ainsi. Penche-toi, penche-toi, laisse-moi venir plus près de toi. Je ne puis pas venir plus près de toi. Penche tant que je peux. Je ne puis pas monter plus haut. Donne-moi du moins ta main ce soir. Avant que je m'en aille, je pars demain. Non, non, non. Si, si, je pars. Je partirai demain. Donne-moi ta main, ta main, ta petite main sur mes lèvres. Ne te donne pas ma main si tu pars. Donne, donne, donne. Tu ne partiras pas. J'attendrai, j'attendrai. Je vois une rose dans les ténèbres. Où donc? Je ne vois que les branches du saule qui dépassent le mur. Pas une rose. J'irai voir tout à l'heure. Mais donne-moi ta main d'abord. D'abord ta main. Voilà, voilà. Je ne puis me pencher davantage. Mes lèvres ne peuvent pas atteindre ta main. Je ne puis me pencher davantage. Je suis sur le point de tomber. Que c'est? Tes cheveux descendent vers moi. Toute ta chevelure, Mélisande, toute ta chevelure est tombée de la tour. Je les tiens dans les mains, je les tiens dans la bouche. Je les tiens dans les bras, je les mets autour de mon cou. Je n'ouvrirai plus les mains cette nuit. Laisse-moi, laisse-moi, tu vas me faire tomber. Non, non, non. Je n'ai jamais vu de cheveux comme les tiens, Mélisande. Vois, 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 ils viennent de si haut et ils m'inondent encore jusqu'au cœur. Ils m'inondent encore. Doux comme s'il tombait du ciel. Je ne vois plus le ciel à travers.
jusque sur les branches du saule. Ils vivent comme des oiseaux dans les mains. Cette nuit, tu es ma prisonnière cette nuit, toute la nuit, toute la nuit. Viendrait-elle plus? Elle se perdant dans l'obscurité. Laisse-moi, laisse-moi relever la tête. J'entends un bruit de pas, laisse-moi. C'est Golo. Je crois que c'est Golo. Il nous a entendus. Attends, attends. Tes cheveux sont autour des branches. Ils se sont accrochés dans l'obscurité. Attends. Attends, il fait noir. Que faites-vous ici? Ce que je fais ici, je... Vous êtes des enfants. Mélisande, ne te penche pas ainsi à la fenêtre. Tu vas tomber. Ne savez pas qu'il est tard. Il est près de minuit. Ne jouez pas ainsi dans l'obscurité. Vous êtes des enfants. Quels enfants? Quels enfants?
ici. Vous n'avez jamais pénétré dans ces souterrains. Si, une fois dans le temps, mais il y a longtemps. Eh bien, voici l'eau stagnante dont je vous parlais. Sentez-vous l'odeur de mort qui monte? Allons jusqu'au bout de ce rocher qui surplombe et penchez-vous un peu. Elle viendra vous frapper au visage. Penchez-vous. N'ayez pas peur. Je vous tiendrai. Donnez-moi. Non, non, à la main. Elle pourrait glisser. Le bras. Voyez-vous le gouffre, Pélias ? Pélias ! Oui, je crois que je vois le fond du gouffre. Est-ce la lumière qui tremble ainsi ? Vous ! Oui, c'est la lanterne. Voyez, je l'agitais pour éclairer les parois. J'étouffe ici. Sortons. Oui, sortons. Sur le point de tomber. Il y a là un air humide et lourd comme une pâte empoisonnée et des ténèbres épaisses comme une pâte empoisonnée. Et maintenant, tout l'air de toute la mer. Terrasse et l'odeur de la verdure et des roses mouillées monte jusqu'ici. Il doit être près de midi. Elles sont déjà dans l'ombre de la tour. Il est midi, j'entends sonner les cloches et les enfants descendent. Se sont réfugiés du côté de l'ombre.
À propos de Mélisande, j'ai entendu ce qui s'est passé et ce qui s'est dit hier au soir. Je le sais bien, ce sont là jeux d'enfants. Mais il ne faut pas que cela se répète. Elle est très délicate et il faut qu'on l'aménage d'autant plus qu'elle sera peut-être bientôt mère. Et la moindre émotion pourrait amener un malheur. Ce n'est pas la première fois que je remarque qu'il pourrait y avoir quelque chose entre vous. Vous êtes plus âgé qu'elle. Il suffira de vous l'avoir dit. Évitez-la autant que possible. Et sans affectation d'ailleurs, sans affectation. Nous allons nous asseoir ici, Mignolde. Viens sur mes genoux. Nous verrons d'ici ce qui se passe dans la forêt. Je ne te vois plus du tout depuis quelque temps. Tu m'abandonnes aussi. Tu es toujours chez petite mère. Tiens, nous sommes tout juste assis sous les fenêtres de petite mère. Elle fait peut-être sa prière du soir en ce moment. Mais dis-moi, Mignolde, elle est souvent avec ton oncle Pelléas, n'est-ce pas? Oui, oui, toujours, petit père, quand vous n'êtes pas là. Ah! Tiens, quelqu'un passe avec une lanterne dans le jardin. Mais on m'a dit qu'ils ne s'aimaient pas. Il paraît qu'ils se querellent souvent. Non? Est-ce vrai? Oui, oui, c'est vrai. Oui? Ah, ah. Mais à propos de quoi se querellent-ils? À propos de la porte. Comment? À propos de la porte, qu'est-ce que tu racontes là?
ne veux pas qu'elle soit ouverte. Voyons pourquoi se querelle-t-il. Je ne sais pas, petit père, à propos de la lumière. Je ne te parle pas de la lumière, je te parle de la porte. Ne mets pas ainsi ta main dans la bouche. Voyons. Petit père, je ne le ferai plus. Voyons, pourquoi pleures-tu maintenant? Qu'est-il arrivé? Oh, oh, petit père, vous m'avez fait mal. Je t'ai fait mal. Où t'ai-je fait mal? Cessons le vouloir. Ici, ici, à mon petit bras. Cessons le vouloir. Voyons, ne pleure plus. Je te donnerai quelque chose demain. Petit père, un carquois et des flèches. Mais dis-moi ce que tu sais de la porte. De grandes flèches. Oui, de très grandes flèches. Mais pourquoi ne veulent-ils pas que la porte soit ouverte? Voyons, réponds-moi à la fin. Non, non, n'ouvre pas la bouche pour pleurer. Je ne suis pas fâché. De quoi parle-t-il quand ils sont ensemble? Oui, de quoi parle-t-il? De moi, toujours de moi. Et que disent-ils de toi? Ils disent que je serai très grand. Oh, misère de ma vie! Je suis ici comme un aveugle qui cherche son trésor au fond de l'océan. Je suis ici comme un nouveau-né perdu dans la forêt. Et vous? Mais voyons, Vignol, j'étais distrait. Nous allons causer sérieusement. Eléa, ces petites mères ne parlent-ils jamais de moi quand je ne suis pas là? Si, si, petit père. Ah, et que disent-ils de moi? Ils disent que je deviendrai aussi grand que vous. Tu es toujours près d'eux? Oui, oui, toujours, petit père. Ils ne te disent jamais d'aller jouer ailleurs? Non, petit père. Ils ont peur quand je ne suis pas là. Ils ont peur. À quoi vois-tu qu'ils ont peur? Ils pleurent toujours dans l'obscurité. Ah, cela fait pleurer aussi. Oui, oui. Et les pâles, petit père. Oh, oh, patience. Mon Dieu, patience. Petit père. Rien, rien, mon enfant. J'ai vu passer un loup dans la forêt. Ils s'embrassent quelquefois. Non. Ils s'embrassent, petit père. Non. Non. Ah, si, petit père. Si, une fois qu'il pleuvait. Ils se sont embrassés. Mais comment, comment se sont-ils embrassés? Comme ça, petit père. Comme ça. Ah, ah, votre barbe. Petit père. Elle pique, elle pique. Elle devient toute grise. Petit père. Et vos cheveux aussi. À faire clair. Allons-y aussi, petit père. Allons-y.
veux-tu aller? Où il fait clair, petit père. Non. Non, mon enfant. Restons encore un peu dans l'ombre. On ne sait pas encore. Je crois que Pelléa, c'est fou. Petite mère. Oui, oui, je veux la voir. Ne fais pas de bruit. Je vais te hisser jusqu'à la fenêtre. Elle est trop haute pour moi, bien que je sois si grand. Ne fais pas le moindre bruit. Petite mère aurait terriblement peur. La vois-tu? Est-elle dans la chambre? Oui. Oh, il fait clair. Elle est seule. Oui. Non, non, mon oncle Pelléa y est aussi. Ce n'est rien, tais-toi, je ne le ferai plus. Regarde, regarde, Mignolde. J'ai trébuché. Par le plus bas, que font-ils? Sont-ils prêts l'un de l'autre? Est-ce qu'ils parlent? Non, petit père, ils ne parlent pas. Mais que font-ils? Ils regardent la lumière. Tous les deux? Oui, petit père. Ils ne disent rien? Non, petit père. Ils ne ferment pas les yeux. Ils ne s'approchent pas l'un de l'autre. Non, petit père, ils ne ferment jamais les yeux. J'ai terriblement peur. De quoi donc as-tu peur? Regarde, regarde. Viens. Ce soir, te verrai-je? Oui. Je sors de la chambre de mon père. Il va mieux. Le médecin nous a dit qu'il était sauvé. Il m'a reconnu. Il m'a pris la main et il m'a dit de cet air étrange qu'il a depuis qu'il est malade. Est-ce toi, Pelléas? Tiens. Je ne l'avais jamais remarqué, mais tu as le visage grave et amical de ceux qui ne vivront pas longtemps. Il faut voyager, il faut voyager. C'est étrange, je vais lui obéir.
Ma mère l'écoutait, t'es pleuré de joie. Tu ne t'en es pas aperçu. Toute la maison semble déjà revivre. On entend respirer, on entend marcher. Écoute, j'entends parler derrière cette porte. Vite, vite, réponds vite. Où te verrai-je? Où veux-tu? Dans le parc, près de la fontaine des aveugles. Veux-tu? Viendras-tu? Oui. Ce sera le dernier soir. Je vais voyager comme mon père l'a dit. Tu ne me verras plus. Ne dis pas cela, Pléas. Je te verrai toujours. Je te regarderai toujours. Tu auras beau regarder, je serai si loin que tu ne pourras plus me voir. Est-il arrivé, Pléas? Je ne comprends plus ce que tu dis. Va-t'en. Séparons-nous. J'entends parler derrière cette porte. Maintenant que le père de Pelléas est sauvé et que la maladie, la vieille servante de la mort a quitté le château, un peu de joie et un peu de soleil ont enfin rentré dans la maison. Il était temps, car depuis ta venue, on a vécu ici qu'en chuchotant autour d'une chambre fermée. Et vraiment, j'avais pitié de toi. Peut-être, mais avec l'air étrange et égaré de quelqu'un qui attendrait toujours un grand malheur au soleil dans un beau jardin. Je ne puis pas expliquer.
Pourquoi restes-tu là sans répondre et sans lever les yeux? Je ne t'ai embrassé qu'une seule fois jusqu'ici, le jour de ta venue. Et cependant, les vieillards ont besoin quelquefois de toucher de leurs lèvres le front d'une femme ou la joue d'un enfant. Pour croire encore à la fraîcheur de la vie et éloigner ce soir. Tu as du sang sur le front. As-tu fait? Rien. J'ai passé au travers d'une haie d'épines. Baissez un peu la tête, Seigneur. Je vais essuyer votre front. Je ne veux pas que tu me touches, entends-tu? Va-t'en! Je ne te parle pas. Où est mon épée? Je venais chercher mon épée. Ici, sur le prie-dieu. Apporte-la. On vient encore de trouver un paysan mort de faim le long de la mer. On dirait qu'ils tiennent tous à mourir sous nos yeux. Il est bien, mon épée. Pourquoi tremblez-vous ainsi? Je ne vais pas vous tuer. Je voulais simplement examiner la lame. Je n'emploie pas l'épée à ces usages. Pourquoi m'examinez-vous comme un pauvre? Je ne viens pas vous demander l'aumône. Vous espérez voir quelque chose dans mes yeux sans que je voie quelque chose dans les vôtres. Croyez-vous que je sache quelque chose? Voyez-vous ces grands yeux? On dirait qu'ils sont fiers d'être riches. Je n'y vois qu'une grande innocence. Une grande innocence. Ils sont plus grands que l'innocence. Ils sont plus purs que les yeux d'un agneau. Ils donneraient à Dieu des leçons d'innocence. Une grande innocence. Écoute.
Écoutez, j'en suis si près que je sens la fraîcheur de leurs cils quand ils clignent. Et cependant, je suis moins loin des grands secrets de notre monde que du plus petit secret de ses yeux. Une grande innocence, plus que de l'innocence. On dirait que les anges du ciel y célèbrent sans cesse un baptême. Je les connais, ces yeux, je les ai vus à l'œuvre. Fermez-les, fermez-les, je vais les fermer pour longtemps. Ne mettez pas ainsi votre main à la gorge. Je dis une chose très simple. Je n'ai pas d'arrière-pensée. Si j'avais une arrière-pensée, pourquoi ne la dirais-je pas? Ah ah! Ne tâchez pas de fuir! Ici! Donnez-moi cette main! Ah! Vos mains sont trop chaudes! Allez-vous-en! Votre chair me dégoûte! Allez-vous-en! Il ne s'agit plus de fuir à présent! Vous allez me suivre à genoux devant moi. Ah ah, vos longs cheveux servent enfin quelque chose. À gauche et puis à droite et puis à gauche. Absalom! En arrière, jusqu'à terre, vous voyez, je ris déjà comme un vieillard. Voilà. Vous ferez comme il vous plaira, voyez-vous. Je n'attache aucune importance à cela. Je suis trop vieux. Et puis, je ne suis pas un espion. J'attendrai le hasard. Et alors, oh! Alors, simplement parce que c'est l'usage, simplement parce que c'est l'usage. Qu'a-t-il donc? Il est ivre. Non, non, mais il ne m'aime plus. Je ne suis pas heureux.
trop loin. Ils ne font plus de bruit. Ce n'est pas le chemin de l'étable. Où vont-ils dormir cette nuit? Oh, oh, il fait trop noir. Je vais dire quelque chose à quelqu'un. Chose que je ne soupçonnais pas. J'ai joué en rêve autour des pièges de la destinée. Qui est-ce qui m'a réveillé tout à coup? Je vais fuir en criant de joie et de douleur comme un aveugle qui fuirait l'incendie de sa maison. Je vais lui dire que je vais fuir. Il est tard. Elle ne vient pas. Je ferai mieux de m'en aller sans la revoir. Il faut que je la regarde bien cette fois-ci. Il y a des choses que je ne me rappelle plus. On dirait par moments qu'il y a cent ans que je ne l'ai plus vue. Que je la vois une dernière fois jusqu'au fond de son corps. Il faut que je lui dise tout ce que je n'ai pas dit. Péléas. Mélisande, est-ce toi? Mélisande. Oui. Viens ici. Ne reste pas au bord du clair de lune. Viens ici, nous avons tant de choses à nous dire. Viens ici, dans l'ombre du tilleul. Laissez-moi dans la clarté. On pourrait nous voir des fenêtres de la tour. Viens ici, ici, nous n'avons rien à craindre. Prends garde, on pourrait nous voir. Je veux qu'on me voie. Qu'as-tu donc? Tu as pu sortir sans qu'on s'en soit aperçu. Oui, votre frère dormait. Il est tard, dans une heure on fermera les portes. Il faut prendre garde. Pourquoi es-tu venu si tard? Votre frère avait un mauvais rêve. Et puis ma robe s'est accrochée au clou de la porte. Voyez, elle est déchirée. J'ai perdu tout ce temps et j'ai couru. Ma pauvre Mélisande, j'aurais presque peur de te toucher. Tu es encore hors d'haleine comme un oiseau pourchassé. C'est pour moi que tu fais tout cela. J'entends battre ton cœur comme si c'était le mien. Viens ici, plus près de moi. Vous riez-vous? Je ne ris pas, ou bien je ris de joie sans le savoir. De long mois, alors je ne savais pas. Sais-tu pourquoi je t'ai demandé de venir?
venir ce soir. C'est peut-être la dernière fois que je te vois. Il faut que je m'en aille pour toujours. Pourquoi dis-tu toujours que tu t'en vas? Je dois te dire ce que tu sais déjà. Tu ne sais pas ce que je vais te dire. Tu ne sais pas pourquoi il faut que je m'éloigne. Tu ne sais pas que c'est parce que je t'aime. Je t'aime aussi. Oh, qu'as-tu dit, Mélisande? Je ne l'ai presque pas entendu. On a brisé la glace avec des fers rougis. Tu dis cela d'une voix qui vient du bout du monde. Je ne t'ai presque pas entendu. Tu m'aimes aussi. Depuis quand m'aimes-tu? Depuis toujours, depuis que je t'ai vu. Jusqu'ici, on dirait qu'il a plu sur mon cœur. Tu dis cela si franchement, comme un ange qu'on interroge. Je ne puis pas le croire, Mélisande. Pourquoi m'aimerais-tu? Mais pourquoi m'aimes-tu? Est-ce vrai ce que tu dis? Tu ne me trompes pas, tu ne mens pas un peu pour me faire sourire. Non, je ne mens jamais, je ne mens qu'à ton frère. Oh, comme tu dis cela, ta voix, elle est plus fraîche et plus franche que l'eau. On dirait de l'eau pure sur mes lèvres. On dirait de l'eau pure sur mes mains. Donne-moi tes mains. Oh, tes mains sont petites. Je ne savais pas que tu étais si belle. Je n'avais jamais rien vu d'aussi beau avant toi. J'étais inquiet, je cherchais partout dans la maison. Je cherchais partout dans la campagne. Et je ne trouvais pas la beauté. Et maintenant, je t'ai trouvé. Où es-tu? Je ne t'entends plus respirer. C'est que je te regarde. Pourquoi me regardes-tu si gravement? Nous sommes déjà dans l'ombre. Il fait trop noir sous cet arbre. Viens dans la lumière. À voir combien nous sommes heureux. Viens, il nous reste si peu de temps. Non, restons ici. Je suis plus près de toi dans l'obscurité. Où sont tes yeux? Tu ne vas pas me fuir. Je ne songe qu'à toi. Tu regardes ailleurs. Je te voyais ailleurs. Tu es distraite. Qu'as-tu donc?
Tu ne me sembles pas heureuse. Si, si, je suis heureuse. Je suis triste. Quel est ce bruit? Ferme les portes. Oui, on a fermé les portes. Nous ne pouvons plus rentrer. Entends-tu les verrous? Écoute, écoute. Les grandes chaînes. Il est trop tard, il est trop tard.
vous qui l'avez tué, mon bon seigneur. Ne vous désolez pas ainsi. Et puis, il n'est pas dit que nous ne la sauverons pas. Non, non, il me semble que nous nous désolons malgré nous dans la chambre. Ce n'est pas un bon signe de garder comme elle est son âme à froid pour toujours. Et tuer sans raison, est-ce que ce n'est pas à faire pleurer les pierres? S'étaient embrassés comme des petits enfants. Ils étaient frères et sœurs. Et moi, je suis. Je l'ai fait malgré moi, voyez-vous. Je l'ai fait malgré moi. Celle-ci, Mélisande. Non,
de ce qui te guérit. Et puis il y a encore quelques. Qui est-ce? Il ne faut pas t'effrayer. Il ne te veut pas le moindre mal, sois-en sûre. Si tu as peur, il s'en ira. Il est très malheureux. Qui est-ce? C'est ton mari, c'est Golo. Golo est ici. Pourquoi ne vient-il pas près de moi? Mélisande, Mélisande, est-ce vous, Golo? Je ne vous reconnaissais presque plus. C'est que j'ai le soleil du soir dans les yeux. Pourquoi regardez-vous? Éloigner un instant, mes pauvres amis. Je laisserai la porte grande ouverte. Me laisse-t-on seulement. Je voudrais lui dire quelque chose. Sans cela, je ne pourrais pas mourir. Voulez-vous, vous pouvez revenir tout de suite. Ne me refusez pas cela. Pitié de moi comme j'ai pitié de toi. Mélisande, me pardonnes-tu? Mélisande. Je t'ai fait tant de mal, Mélisande. Je ne puis pas te dire le mal que je t'ai fait. Et je vois si clairement aujourd'hui, depuis le premier jour. Et tout est de ma faute, tout ce qui est arrivé, tout ce qui va arriver. Je le vois, je vois tout. Mais je t'aimais tant. Mais maintenant quelqu'un va mourir, c'est moi qui vais mourir. Et je voudrais te demander, il faut dire la vérité à quelqu'un qui va mourir. Il faut qu'il sache la vérité. Sans cela, il ne pourrait pas dormir. Me jures-tu de dire la vérité? Oui. As-tu aimé Pélias? Où est-il?
voici, je te demande si tu l'as aimé d'un amour défendu. As-tu? Avez-vous été coupable? Qui? Oui. Oui. Plus ainsi, le moment de mourir. Qui est-ce qui va mourir? Est-ce moi? Toi, toi et moi, moi aussi, après toi. Et il nous faut la vérité, il nous faut enfin la vérité, entends-tu? Dis-moi tout, dis-moi tout, je te pardonne tout. Pourquoi vais-je mourir? Tu le sais maintenant, il est temps, vite, vite, la vérité, la vérité. Naturel. Mélisande, où es-tu? Oui, oui, vous pouvez rentrer. Je ne sais rien, c'est inutile. Elle est déjà trop loin de nous. Je ne saurai jamais. Je vais mourir ici comme un aveugle. Avez-vous fait? Vous avez la tuée. Elle est déjà tuée. Regarde,
Qu'y a-t-il? Qu'est-ce que toutes ces femmes viennent faire ici? Ce sont les servantes. Qui est-ce qui les a appelées? Ce n'est pas moi. Que venez-vous faire ici? Personne ne vous a demandé. Que venez-vous faire ici? Mais qu'est-ce que c'est donc? Répondez! Ne parlez pas trop fort, elle va dormir, elle a fermé les yeux. Ce n'est pas... Non, non, voyez, elle respire, ses yeux sont pleins de larmes, En ce moment, il faut le dire, dites, peut-être tout de suite, oh, il faut que je lui dise. Mélisande, laissez-moi seule avec elle. Non, n'approchez pas, ne la troublez pas, ne lui parlez plus. Pas ma faute, ce n'est pas ma faute. Attention, il faut parler à voix basse maintenant. Oui,
si vite. Elle s'en va sans rien dire. Ne restez pas ici, Colo. Il lui faut le silence maintenant. Venez, venez. C'est terrible, mais ce n'est pas votre faute. C'était un petit être si tranquille, si timide, si silencieux. C'était un pauvre petit être mystérieux comme tout le monde. Que l'enfant reste ici dans cette chambre. Il faut qu'il vive. Maintenant, à sa place. C'est autour de la pauvre petite. Thank you.
You have been listening to a concert performance of Pelléas and Mélisande, a lyrical drama in five acts, text by Maurice Maeterlinck, music by Claude Debussy. This performance was given at the Champs-Élysées Theatre in Paris with the National Orchestra of the French Radio, the Radio Choir, and the following soloists. Mélisande was sung by Françoise Augéas, Pelléas by Jean-Paul Janot, Golo by Gérard Souzé, Arkel by Roger Gosselin, Geneviève by Janine Collard, Ignold by Nicole Robin, and The Doctor by Jacques Mars. The soloists, orchestra, and choir were conducted by Engelbrecht.